Nou swet zot labienveni an set instan lor nou platform live, Priyer d'intersesion e refleksion spiritiel. Li enn plezir imans pou mo partaz sa moman la avek zot. Mo sir e sertin ki Lesegner inn finn et bon pou zot, Lesegner inn fer zot gras, Lesegner inn manifeste so prezans e so pwisans dan zot lavi, e ansam nou kapav glorifie li, ansam nou kapav exalte li, ansam nou kapav dir mersi Segner deski to'nn fer nou gras, mersi Segner deski to'nn intervenir dan nou lavi, mersi Segner deski to'nn konble nou de to bann benediksion, to'nn pourvwar a nou bann bezwin, to'nn geri bann dimoun ki ti malad, to'nn permet aski bann loperasion konn enn sikse, bann dimoun inn konn ladelivrans o non de Zezi, bann dimoun inn konn laviktwar lor bann adiksion, bann dimoun inn trouv lazwa de viv, bann dimoun inn gagn konsolasion dan zot tristes, bann dimoun inn kapav gagn lafors pou leve e pou al travay lematin, bann dimoun inn gagn laposibilite pou trouv enn zour nouvo, alor ki zot ti pe panse ki sa ti pou dernie zour, dernie nwit, dernie moman de zot lavi. Me ziska mintnan, Lesegner pe ankor fer nou gras e nou anvi glorifie le nom de Dieu. Mo swet labienveni a tou bann kamarad internot ki pe konekte aktielman, ki ou a Moris, a Rodrig, a letranze, dan ninport ki kontinan ki ou kapav trouv ou. Mersi deski ou pe partaz sa moman la ansam avek nou. Non pa selman ki ou pe partisipe, me seki mo ti pou konsey zot e demann zot, lefe ki zot fidel, bann fidel o randevou, bann dimoun ki share sa video la avek lezot, pa bliye partaz li pou ki lezot osi kapav et beni atraver se moman ki nou pe pase. Mo invit zot pou nou tourn nou ver Lesegner e ki ansam nou pas enn moman de priyer, nou remersie Die pou tou so bann mervey ki li'nn opere dan nou lavi. Nou Bondie, nou Papa ki dan lesiel, nou anvi remersie twa, nou anvi exalte to nom, nou anvi beni to sin nom pou tou bann mervey ki to'nn fer pou nou. Mersi pou viktwar ki to'nn donn a to bann zanfan. Mersi pou bann loperasion ki'nn konn enn sikse. Mersi Segner deski to'nn permet a bann dimoun retrouv lagerizon an twa, Zezi, e ki sirtou zot inn konn mem laviktwar, zot inn konn ladelivrans, zot inn konn lesikse. Bann dimoun ki pa ti ena nanye pou zot manze, me twa to'nn pourvwar zot bann bezwin. Bann dimoun ki ti dan enn sitiasion stresan, twa to'nn liber zot e to'nn montre zot ki to le Die de pe. Bann dimoun ki ti pe tourmante par lemal, twa to'nn akord zot laviktwar e to'nn akord zot lape di ker. Nou anvi dir twa mersi pou sa moman la, mersi pou tou bann lintervansion dan nou lavi e nou anvi exalte twa an set instan. Ekout nou lapriyer daksion de gras ki pe mont ver twa, ki li kapav et agree du haut de ton ciel, kar se dan le nom e dan le merit de Zezi ki nou pe priye twa, Per. Amen. Nou kontan deski nou gagn lokazion, lasemenn dernie, nou ti'nn gagn enn ti lekip a lateknik ki'nn donn nou enn koudme pou nou modifie inpe bann ti trik. Me mo sir e sertin ke lasemenn prosenn, par lagras de Die, nou pou kapav gagn lekip avek nou e ki nou kapav aziste bann moman de partaz ki nou fer le merkredi. Kouma zot kone, 20 er, li vinn preske inposib pou nou zwenn dan lasware, me antouleka nou kontan, pe inport ki ler o kouran de lazourne di merkredi, nou kapav partaz sa moman la, e mo kontan deski mo trouv bann dimoun ki abitie, bann sharer ki avek nou an set instan, e mo sir e sertin ki Bondie pou fer zot gras e sirtou Lesegner pou beni zot davantaz. Pa oubliye, nou ti'nn koumans enn partaz ki trouv dan le liv de Matie, le sapit 13. Nou ti trouve ziska mintnan, Matie sapit 13, nou ti lir apartir di verse 45, mo ti'nn dir zot ki azordi, par lagras de Die, nou pou konplet, hein, nou pou konplet sa moman de partaz. Nou trouve ki ena enn marsan an partikilie, e se marsan, li ena le kat D. Ok, le kat D. Premie D, pou sek ki rapel, se marsan, li determine. So determinasion ti feros, li leve avek enn plan an tet, li leve avek enn lobzektif, e tan ki li pa atenn so lobzektif, so lazourne est inkonple. Ok? Le marsan est determine. Ki nou ti trouve osi, le marsan, li pa les li distre. Li pa les bann kiksoz otour de li distrer li pou li rat so lobzektif. Le marsan, li pa les li dekouraze. Zot ek mwa, nou rankontre bann dekourazman, nespa? Nou gagn bann Dekourazman petet avek anplwaye, dekourazman ek zanfan, dekourazman avek madam, dekourazman ek misie, dekourazman de gos a drwat. Me sa marsan la, li pa les li dekouraze. E nou ti trouve lasemenn dernier, se marsan, li ena le dernie D ki e le disernman. Li kapav fer le disernman ant seki e bien e seki e mal. Li kapav fer le disernman ant seki pou permet li atenn so lobzektif e seki pou anpes li atenn so lobzektif. Leka D ki nou ti trouve lasemenn dernier. Si toutfwa ena enn dimoun lor platform ki kapav rapel nou se ka D, zot ekrir li pou li kapav res la, touzour prezan. Ok, mersi, Natasha. Determine, distre, dekouraze e disernman. Se ka D li inportan dan nou lavi, li inportan dan nou seminman. Fode ki zot ek mwa, nou ena enn determinasion. Si ziska prezan nou pe ankor tenir lekou, se parski nou determine. Si ziska prezan zot ankor pe debout, se parski zot pa les zot dekouraze. Si ziska prezan zot pe kapav atenn zot lobzektif, se parski zot pa les zot distre. Si ziska mintnan zot kapav fer bann bon swa, se parski zot ena an zot enn degre di disernman, ki zot kapav fer le bon swa. Mo ti dir zot ki sa text la, li a doub porte, li a doub porte. Le marsan, enn marsan ki pe leve, ki pe al a la resers de bel perl. C'est le verset 45. Le royaume des cieux est encore semblable à un marchand qui cherche de belles perles. Sa marsan la, se petet zot ek mwa. Nou ansam? Sa marsan la, se petet enn dimoun ki pe al a la resers de bel perl. E kan nou etidie sa text la, nou al konpran ki sa bel perl la, se pa enn lobze sa, se pa enn gadget sa. Non, set perl ki e rar, se enn personn, se la personn de Zezi. Vedir, pou ki zot ek mwa, nou kapav atenn nou lobzektif, pou nou kapav gagn Zezi dan nou lavi, pou nou kapav gagn lape e gagn le Prince de Paix an nou, nou bizin et determine pou kontanple Zezi, nou bizin, fode pa nou les nou dekouraze, nou bizin kapav fer le disernman ant seki e bien e seki e mal. Sa perl la e reprezante par la personn de Zezi. Zot, zot enn marsan, mwa, mo enn marsan, mo pe al a la resers, mo pe al a la konket de Zezi. E kan mo'nn gagn li, kan mo'nn gagn Zezi dan mo lavi, le rwayom, Labib dir nou ki le marsan, li vann tou seki li ena, li vann tou seki li ena, dan le verse 46, kan li'nn trouv perl rar, kan li'nn trouv enn perl de gran pri, li'nn al vann tou seki li ena e li'nn al aset set perl rar. An dot mo, se kan zot ek mwa nou trouv Zezi, nanye, nanye nepli atas nou lor sa later la. Nou kapav vann tou seki nou ena parski nou'nn gagn lesansiel, parski nou'nn gagn selwi ki kapav donn nou lape, nou'nn gagn selwi ki kapav donn nou trankilite, nou'nn gagn selwi ki pe kapav donn nou viktwar, nou'nn gagn selwi ki kapav donn nou le sikse. Lemond pa kapav donn nou le sikse ke Kris donn nou. Sa marsan la, li ti determine pou trouv perl rar, e kan li'nn gagn li, li al vann tou seki li ena e li al aset sa perl rar la. Mo realize ki ena boukou de personn, dayer, Zezi mem, li pou dir, ariv enn sertenn moman dan Lezevanzil, li pou dir ki ena boukou de personn ki malerezman zot trouv laport sere, zot trouv la petite porte, zot anvi rant dan set petite porte, me malerezman zot pa kapav rant dan set petite porte parski zot ena bann swa ki zot bizin fer kan zot rant dan set petite porte. Zot bizin debaras zot de sertenn bagaz avan zot rant dan set petite porte. E boukou de personn kone ke set petite porte, se le chemin de la vie éternelle. Zot kone ke set petite porte, se le chemin ki pou amenn zot ver le sikse. Zot kone ke set petite porte, se le chemin ki pou amenn zot ver lazwa eternel. Zot kone ke set petite porte, se le chemin ki pou amenn zot ver lavi eternel. Me malerezman, zot pa anvi debaras zot de sa bann pwa, de sa bann bagaz ki pou anpes zot rant dan la petite porte. Alor, zot prefer al dan le chemin larz ki le chemin etrwat. Ah! E se la kot mo pe propoz zot ke nou bizin kapav fer enn swa dan nou lavi. Fer le swa pou pran Zezi. Mo ti dir zot lasemenn dernier ke sa text la ena doub porte. Premie porte, se mwa le marsan, mo pe al a la resers de Zezi. Deziem porte de sa text la, se ke Zezi e le marsan e se li ki vinn a mo resers. E se ka de ki mo'nn partaz avek zot, zot trouv sa dan lavi de Zezi, nespa? Li ti determine pou kit lesiel, pou vinn lor later, pou mor pou nou. Li finn et petet tante par le diab dan Matie le chapitre 4. Me li pa'nn les li et distre par Zezi. Li'nn petet santi li dekouraze, li'nn dir bann disip vey avek li, priye avek li. Me bann disip inn larg li, inn larg so bato. Bann disip inn renie li. Ena mem enn inn vann li. Lor lakrwa, li trouv li tousel, akonpagne de Zan e sa mama. E tou lezot disip inn kit li, inn ale. Li ti kapav et dekouraze, me non, li'nn tenir ferm. Se pa bann disip ki pou vinn enn obstak pou anpes li akonpli so lobzektif. Li'nn kapav diserne ant le bien e le mal, li'nn kapav ekout lavwa de son Per e non pa lavwa di diab. Deziem porte de sa text la, se Zezi ki pran linisiativ pou vinn a la resers de bel perl. E la bonn nouvel de sa text la, se ke sa perl la, sa perl la, sa perl rar la, se twa, se mwa, se nou. Zezi kit tou dan lesiel pou vinn a mo resers. Mo ti kapav dan mo kwin laba, mo ti kapav dan mo mizer laba, mo ti kapav dan mo solitid laba. Zezi kit tou e li vinn a mo resers. Sa donn mwa lazwa. Lazwa pou kone ki Zezi kontan mwa. Lazwa ki Zezi vinn a mo resers. Lazwa, mem si personn pa'nn trouv mwa, mem si personn pa interese avek mwa, mem si tou dimoun inn abandonn mwa, le marsan ki Zezi, li, li pran linisiativ pou vinn a mo resers. Wi, Vanessa, Vanessa dir nou alelouya. Wi, Zezi pran, kit tou pou vinn sers mwa, Carline, parski li kontan mwa, parski pou li, mo ena enn valer inestimab. Pou li, mo ena enn pri ki li tousel dispoze pou rasete. Li tousel anvi pran linisiativ pou aste mwa. E le text dir, li vann tou seki li ena. Li pran tou seki li ena, li met de kote, parski li'nn trouv enn perl rar. E sa perl rar la, se twa, se mwa. Tou le samdi gramatin, tou le samdi gramatin, kan mo vwayaz ek bann zanfan, ek madam dan loto, alor ki nou pe al priye ansam, nou pe al legliz, tou le samdi gramatin, a enn moman spesifik, mo pou dir bann zanfan enn parol. Mo pou dir zot, mo bann zanfan, fode zame zot bliye enn zafer, ki Zezi kontan zot dan lamour infini. E bann zanfan pou razoute, e zot pou dir, mama e papa osi kontan nou. Tou le gramatin, tou le samdi matin an partikilie, mo rapel zot sa ti fraz la. E mo ti anvi rapel zot osi sa fraz la, ki Zezi kontan nou. Pe inport ki kouler ki nou ete, pe inport ki ledikasion ki nou ena, pe inport dan ki kartie ki nou reste, pe inport kisannla nou mama, kisannla nou papa, pe inport bann erer de bann paran, Zezi kontan ou, Zezi kontan mwa, Zezi kontan nou tou. Li kit tou pou vinn a nou resers. Kouma sa rasir mwa ki mo ena enn valer dan so lizie, mo ena enn pri pou li, e li estim mwa kouma enn perl, pa ninport ki perl, me enn perl rar. Ki Bondie beni nou, ki Bondie soutenir nou, ki Bondie kontign rapel nou a sak fwa ki nou ena valer devan li, e ki li pa pou abandonn nou, e li pa pou deles nou. Nou priye ansam. Nou Bondie, nou Papa, mersi de seki to rapel nou, de seki enn moman nou kapav et le marsan ki pe al a la resers de Zezi. Me enn moman, Zezi dan sa text la ti le marsan ki'nn vinn a mo resers. ki'nn vinn a nou resers. E mo priye ki to kapav beni sakenn dant nou. Beni bann dimoun ki petet zot pena enn lestim de zot mem. Zot panse ki zot pa merit et lor later. Petet zot pe pans mem o swisid. Petet zot pe pans pou abandonn lakours. Me mersi deski to rapel nou azordi ki devan to lizie nou ena boukou valer. Ziska mem ki to'nn donn to lavi pou vinn sov nou. To'nn kit tou pou vinn a nou resers. Nou anvi dir twa mersi deski to kontan nou e mersi deski to pou kontign intervenir dan nou lavi e to pou kontign trap nou lame dan to lame e nou pou kontign mars avek twa. Parski se dan le nom e dan le merit de Zezi ki nou pe priye twa, Per. Amen. Amen. Mo anvi dir zot mersi deski zot inn konekte an set instan lor nou platform live, Prière d'intercession et réflexion spirituelle. Mo swet zot tou seki a de meyer pou seki terminn deza zot lazourne, pou seki petet pe kontign li, petet sertin an rout pou lamezon, dot zot pe bizin al rekiper bann zanfan lekol, dot pe bizin al fer enn lot lanrezistreman, pe inport dan ki pei, dan ki landrwa ki zot ete, ki Bondie beni sakenn dant zot, e sirtou pa oubliye, ariv azordi a 20 er, partaz lavideo avek zot bann pros, pou ki sak personn kapav konekte zot e sak personn kapav et beni atraver non pa ma parol, me atraver laparol ki nou partaz avek zot. Mo swet zot enn tre bonn fin de zourne, bonn sware e bon kouraz dan tou seki zot pou antreprann. Merkredi prosin, nou pran lot text e nou pou dekortik li ansam. Si zot ena bann demann de priyer, pa ezite anvway li, ekrir nou enn ti mesaz, inbox nou. Mo sir e sertin nou pou gagn akse avek zot e nou pou priye pou zot pou ke ansam nou kapav kontign servi Lesegner. Au revoir et à très bientôt. Bye bye.